faafogafoga mai a le tatou atunuu i lenei foi itulā o le aoauli o lenei aso Lulu, ia o le aso muamua lenei o le masina o Aperila 2026. Talitonu o lo o faapea ona manuia le feagai o Samoa, ia, ma galuega ma tiute ma faiva ma lavasiga eseese o feagai ai i lenei foi uluai aso o lenei masina. O se faaopoopoga lenei o le tatou polokalame o le tali atu tetee ma leai atu i fualaau faasaina ma le Matagaluega o Leoleo. Ia, lea ua ma faatasi atu foi ma le susuga i le taitai leoleo, le susuga ia Muaautau Joe Taioalo, ia aua ia le tatou polokalame ma lona faaopoopoga i lenei vaiaso. Faatalofa atu Muaau, malo le soifua manuia, malo foi le onosai, galuega ma tiute o lenei foi vaiaso. Ia, Lagimatafi i lau Afioga Maui, ia aemaise foi le tatou ofisa nei, ia aemaise foi le faafofoga maua mai a si o tatou atunuu, i tupu ma ee o lo tatou atunuu, aemaise foi o faafeagaiga tau le lagi i le latou tapuaiga i aso uma, ia aua lava se manuia o si o tatou atunuu, ia aemaise foi o tatou galuega taufai, ia i le ogatotonu o lenei vaiaso. Malo le soifua ma le lagi e mama. Malo, faafetai. Ia, se i ta agai ia i le tatou sini autu, o le a foi le tatou sini o lenei foi masina ua amatalia? Ia, maui o lea ua tatou me'i mai le masina lenei o Aperila. Ia, e pei ona fai atu i masina taitasi, e pei o lea agai lava ia ia le tatou Matagaluega e fili ia le ia se autu foi lea e talafeauga ma mea e tutupu i lea masina ma lea masina i le atunuu, ia po o le kalena foi lea a le tatou Malo lea e fua agai i ai. Ia, e le o toe natia foi o lea ua maea le tatou laupama pei ona tuanai atu i le la vaiaso, a o lea ua tatou aga atu lava toe nai aso ia aua le le aso maliu ma le toe tu o le tatou Alii Faaola, ia lea ua matou aumai ai le vaega lea o le Reclaim Your Life, ia pei e tauaga faapena, ia a o le, o le e aumai lava la e tata'i mai totonu o le tatou campaign o lo o faagasolo nei, ia le mea lea o le toe faafoisia mai o le ola, a, o lona uiga, a faapea o le ola foi lea o lea sa maumau i le vaega lea o fualaau faasaina, Ia ua manatu le Matagaluega avea ia lenei vaitau ma le maliu o le tatou alo pele, manumalo mai i le pouliuli ma toe faafoisia le malamalama i le tatou ola, ia e toe maua ai le ola. Le ola sa, sa le mafai ona tatou i ai ona ua mafua mai o le tele o faafitauli. Aemaise la o le tatou mataupu o lea ua laualuga i lenei vaitau o le tatou atunuu, ia o le fualaau faasaina. Ia, pei o le tulaga lena o le tatou anavatau o lenei masina, Maui. Malo faafetai. Ia, se i saunoa a Muaau, o le a se tulaga ua i ai le galuega a le Matagaluega i lenei taimi, aua o lea e matau atu pea le tatou atunuu, ia o lo o faapea ona faailoa mai i latou o lea ua taofia i lea taimi mai lea taimi, ia ona ua maua i fualaau faasaina. O le a se tulaga ua i ai i le taimi lenei? Ia, faafetai mo le faafesili. O le, o, o, o le masina lava lenei o Aperila lea faatoa amata. A, ou te le o mautinoa lelei po o i ai ni, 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 ni tagata sa taofia atu. A o le masina lea sa tuanai atu, ia, o la na i ai tagata, sa luga atu o le 10. O lona uiga, pei o le, e moi lava o lea e alu i lalo, a o le mea mautinoa lea e maua, o lo o maua ai latou o lo o taofia mai i le mataupu. O le, o le tulaga foi lea o le, o le, o le, o le mataupu lenei mo le silafia e, e le tatou polokalame. O i latou lava lea lea sa maua muamua. Ia, peitai ane, o lea sa ave i ai ia le, le faaiuga foi a le Faamasinoga, ia e agai i tua i aiga e, e faatalitali ai nisi o, o laasaga ia po o nisi o, o vaega o le Faamasinoga e, mo le taualumaga o le Faamasinoga. Peitai, o lea la ua toe maua mai pei ona i ai latou sa tuuina atu foi i luga o upega tafailagi. Lea foi ua toe fai foi. Lea foi ua toe maua foi. O lona uiga, e pei e foliga mai e alu i lalo, ae o lea lava e le o maua lava tagata ia na la, na tuu i ai le avanoa. A, e pei e foliga mai la i lenei lava taimi, e le mafai ona matou fai atu ua leai se mea. Ia. E le mafai foi ona matou fai atu ua matua uma lava le mea lea o le, o le meth, ia po o le aisa po o le fualaau faasaina ia tatou, tatou te agai ai e fai ma tatou manulauti o le tatou campaign. Ae mafai ona matou faapea atu o lo o faia pea e i latou le tulaga lea, ona e mafua mai o lea e maua mai i latou nei. A o i latou nei ua faafia pe a ma le 3 i le 4 moliaga, mataupu eseese uma. Ia e oo lava sa i luma o le faamasinoga o lea sa valaauina ma vaai faasalaga foi ia a le faamasinoga. Peitai, ia lea ua toe maua atu ia ma agai atu i le Matagaluega. Malo faafetai. O le a se tulaga o i ai le faatinoga o la outou galuega i la outou fesootaiga ma le atunuu? O faafaigofie la outou galuega i le tali mai a le atunuu e tusa o le faatalaula atu i le campaign lenei? Faafetai Maui. E 100% le matou va ma le atunuu. O le uiga o le matou faamatalaga, o le mea lea sa leai i le la tausaga ua tuanai atu. Aemaise la e oo mai i le tulaga lenei o le fualaau faasaina, amata loa pe tau alo i ai le sau o le lipoti i totonu. E ripoti mai atu i ngā mea foi lea o au sau vaai o faaolima le isi tama, o au sau vaai o lo o talepe le fale tulou faafofoga a Samoa. Ae oo loa i mea ia o maaleale ia o fualaau faasaina, pei se sa faatulaigatā le tatou atunuu. Ae ina ua tatou amata le tatou campaign, ia ua alu foi i tua i nuu, ua malamalama la tatou nuu, le ogaoga lea ua i ai. E pei la o i ai le tulaga lea ua i ai le tatou atunuu i le taimi nei, ua le toe faatali i le ituaiga mea lea faapea se i tupu, se i vaai atu o maua ni mea, se i vaai atu ua. O le taimi lava e iloa ai e afioaga ma aiga ma mea faapena ua tumutumu taavale i luma o le fale o le aiga, pei e fai ma taulaiga foi na lea o afiafi, ia o vaeluaga o po, ia po o le vaveao foi, ia ua logo atu la le tatou Matagaluega. E oo foi lava i aoga, ua latou vaaia pei ona isi mataupu foi na lea o alo ma fanau tupulaga ua le toe aooga, ia ua nofonofo i luma o polokiko foi ia o luma i fafo mai o compounds o aoga. Lea la e ave atu a lalo e logo mai, ona e masalomia foi o latou ia lea e tau atu e faatau. Ia lea la sa tupu ai ma tulai mai ai nisi o mataupu, ma sa maua ai foi nai mataupu a le Matagaluega e aumai i le ofisa ia ma tuuina atu foi i luma o le Faamasinoga. Faafetai. O le tulaga foi lea ma o mafai ona e faamanino mai o lo o maimoa foi faafofoga le atunuu ia mataupu ia e molia ai latou lea, o latou ua tagofia ia ma i latou o la e e le o tagofia, aua e i ai isi tagata fai mai e le ula ai i le aisa ae la e faataua le aisa. Mafai ona e faamanino ia vaega ia e lua. O vaega uma ia e lua, Maui, o lo o avatu uma ai tagata ia. Ia, muamua ia la le amataga leaga o vaega ia po o mea moomia i le soligatulafono lea o le umiaina. Na e amata ai lava o le umiaina. Ia e tatau lava la ona maua atu oe la e te ia te oe po o la e te, la e te umiaina ia fualaau faasaina. E ese lava la le moliaga o le umiaina. A o le taumafaina, po o le faaaogaina, po o le ulaina, ia e i ai foi ona moliaga o le mea lena. Peitai ane, e le o i ai tele ni, e le o maua atu o ulaula pe o mea faapena, ae o lea e maua atu o lo o ia umia ia fualaau faasaina. So, e fua lava la le moliaga a le Matagaluega i le mea la e tupu i le siosiomaga lea ua maua atu ai e le Matagaluega. O le tele la o mataupu, masalo po o se mea o le 95 po o le 96, 97%, e le o maua atu o ulaula. Ia, lea la faatoa sau le tama lea tatou, atonu e oo atu ua felefele atu le Tulafono i le mea lea o le test. Ona e le mafai foi ona o atu leoleo faapea, ia, sau lea o le a test oe ona o le, o le taimi nei e le o i ai se mea faapena i le tatou Matagaluega. Na o le vaega la lea o le umiaina, o le faatauina, maua atu o la e te ia te oe ia possess foi ia, ia marijuana ma mea faapena. O le pau la lena o le vaega o lo o ave i ai le moliaga i le taimi lenei. Faafefea le tulaga o tatou tuaoi faava-o-Malo i le aumaia foi lea faasolitulafono o fualaau mai fafo? Ia, faafetai Maui, o le taimi nei o lo o maualuga lava le galuega a si vaega lea le custom. Ia, aemaise foi le vaega lea i le Faleolo, ia, ma latou uma o lo o i ai i tatou borders, ia po o latou foi o lo o fitoitonu tonu lava ma le galuega lea o le puipuia o tatou tuaoi. O le isi vaega tele o lea e fai e le Matagaluega o Leoleo tuufaatasi ai ma le vaega o le custom, o lo o faaaogaina latou ia K9s foi ia e pei ona tausilafia e le tatou atunuu. O le taimi nei e le o toe i ai se ripoti atu o le o se mea foi lea ua mai faanana i totonu o le tatou atunuu. O lona uiga, e mafai ona ou fai atu faapea ua faafaigata ona fai galuega ia a tagata ia masani ai, ona o lea ua ua tuufaatasi foi ia le custom ia ma le tulaga o le latou galuega. Ia aua e uma ifo ana, e tuuai ai isi vaega lea i lea e vaaia tatou tuaoi. Ia aemaise foi o se galuega foi a le Matagaluega e ala i le latou le tatou vaa, vaa o le puipuiga o le tatou gataifale. Ia o la e mataitu lava, aua e le o mafai e le Nafanua ona kava atoa ia le EEZ foi lea a le tatou atunuu pe a fua i ai. Ae o lo o taumafai lava i se tulaga e faaaoga i nei ona po, ia masini, ia o le taimi e enter mai ai ia vaa tetele ia. A o e i ai lava ona faafitauli, ia ona a faapea o lea e galulue faatasi ma isi vaa Samoa ae le faailoa le taimi e alu ese ai ma le ma le mea o lo o taula ai, o tulaga la na e faafaigata i le tatou Matagaluega. Lea la e tatou matou te tatalo ai i tatou tatou i pulega a alii ma faipule, a faapea o i ai ni tulaga faapea o lo o vaavaai ai ma, ma, ma tulaga foi lea o le taula, agai atu i, i gataifale, gataifale o nuu taitasi, ia, o na e lata ifo a tatou outpost foi ia po o tatou isi foi tatou ofisa i itumalo eseese ia e logo ifo ai. Ia, ina avatu lea o se, se fesoasoani ia mo lena taimi aua le, le mataituina o vaega ia. Malo faafetai. Ia, ta see atu la i le tulaga foi lea o la outou galuega e galulue faatasi ai ma alii ma faipule. O siitia pea le tulaga lea o le lagolagosua a alii ma faipule i le galuega a malu o le Malo. Ia, sao lelei Maui. E le gata la i alii ma faipule, a ua matou galulue foi ma sui o le Palemene. O le faataitaiga ua i ai afioaga ua matou oo atu ai, e i ai le matou polokalame sa matou galulue i nei i talafatai i Apia, ia na auai atu sui o le Palemene. E oo ai ia latou sa o foi i le palota lea na uma atu, mataituina pea e le Matagaluega, ia o lo o agai atu. Ua matou vaai ai o lo o taumafai e tuu atu lo latou tauau, a faapea e leai se latou foi lea faasoa, ae o le vaaiga a i ai tagata ia, ia o la e foi vaai mai le tupulaga. E le tau solomusa ia i latou nei o lo o faia talanoa, i taitai o le tatou Malo, ia o lea e aumaia le tatou galuega lea o le tee atu o le fualaau faasaina. O le maopoopoga foi lena o afioaga taitasi i lou ia talitonuga. Aua o i latou ia o lo o taulamua i upufai, ia o latou foi o lo o umia ni suafa foi lea e mafai ona faasoa, ia aemaise o le taitaiga o nuu. O le isi tulaga, aua o le tulaga lava lea e tasi, o le aafia mai ai o faifeau, ia ma ma latou foi le auaunaga a tatou faafeagaiga, ia e le o misi lava i se masina. O le vaiaso lenei, Maui e matua tele lava o nai vaega foi lea agai atu ai le Matagaluega, ia aemaise foi le faatalaula o Ekalesia taitasi, ona o la foi e fai camps ia ma mea faapena a Ekalesia tetele, ia e moomia ai la le pepa foi lea a le Matagaluega i le fualaau faasaina. Pei o le matau, o lea ua matua maualuga lava le pei ona fai atu se tala muamua, o lea faatoa iloga nei ona talanoaina e le ia Samoa atoa. Le gata o Ekalesia, pei la o i ai latou camps ia e faamuamua le fualaau faasaina, ia le gata foi la lea o afioaga taitasi. O lo o tuufaatasi a latou lotu pei ona i ai foi nisi o matou galuega i lenei vaiaso, ia e agai atu ai le Matagaluega ma matou faasoa. Ia e le gata la i le fualaau faasaina, a o nisi foi la soligatulafono ua mafua ona tutupu, e mafua mai ona ua oo le fualaau faasaina i totonu o aiga. Faataitaiga, ia o le violence lea i totonu o tatou aiga i nai tinā, ia aemaise foi o alo ma fanau. Ia ua amata foi ona siitia, ona e mafua mai o le tulaga o le fualaau faasaina. Malo faafetai saunoa. O le a sou finagalo Muaau aua o lea ua amatamea lo tatou Malo i le tulaga foi lea o le faia o test, drug test a le aufaigaluega a le tatou Malo lea pei ona tatala i le vaiaso lea na se i mavae atu nei. O se tulaga lelei lea e fesoasoani ma lagolagosua atu i la outou galuega? Ia, pei ona fai atu i tatou polokalame ua maea po o le tulaga ua i ai, e ese le taua o le vaega lea ua tatou oo ai. E le i amata le tatou polokalame sa tapisa ai si o tatou atunuu. Ua tatau ona faia ni tatou test mo le Matagaluega ia o Leoleo. Ua uma ona saini e le Komesina le MOU. ia po o le tulaga foi lea o le policy, e fetuunai ai le tulaga o le faiga o test nei, ma le vaega foi lea a le SROS. O lona uiga o le policy la e fai mai ai, o vaega ia e tatau ona i ai le Matagaluega. A o le mea, e le o le taimi la lenei e le i amataina, o lo o faatali vaega ia e tatau ona tapena uma, ae ua tatau ona amata. A o le tulaga ia o le fesoasoani o le vaega lea mo le Matagaluega, ina ia mautinoa, ia aua ne i i ai se leoleo e fai le galuega a o lo o aafia i fualaau faasaina. Aua o lea ua tatou silafia o lenei aafiaga o le fualaau faasaina lenei, o lea e i ai mataupu ua oo ai le maumau i soifua o tagata, e mafua mai ona o le fualaau faasaina. A liliu mai la i le vai lea o matou i le matou foi tulaga o i ai, e le tatau ona aafia se leoleo. Ia, aua o le faataitaiga lelei lava la, a faapea e ula ai le leoleo ona alu lea faasinosino auala, e ono aafia ai la le soifua o tagata o lo o feoai i luga o le auala. A o le manaia la o le fai o le test, ina ia mautinoa ai. Ae i ai la le tulaga lea e le o maua ai, leaga e sao ai la lau saunoaga, e i ai le tagata e le ula, a o la e fesoasoani i le mea lena. Fesoasoani i le faatauina o le aisa. La e taumafai la le Matagaluega, ia o lea ua outou silafia le Samoa, le tatou atunuu, o lo o i ai mataupu o lo o taoto nei i le Matagaluega, ua aafia ai nisi o le Matagaluega ma o lo o faaauau pea suesuega. Ia se taimi foi ona faailoa lea o le finagalo o le Komesina i luga o se sana pepa foi lea e faamalamalama ai nisi o vaega ia, ia mo lenei masina. Malo, faafetai. O le tulaga la lea, pe e i ai le vaega lea na e saunoa ma e taua faapea, na, la e, o la e taofia i le taimi lenei le falepuipui ona o le tulaga lava lea i mea o fualaau faasaina, ae te i ane ua toe maua foi. O le a la se, o le a se faaiuga e fai pe a faapea toe fai ma toe fai ma toe saga fai foi? Ia, faafetai e Maui. E tutusa lava le vaega lea ma isi foi soligatulafono. Pau lava le mea o le la tupu nei ia i latou ia la lea sa toe maua, ia lea foi ua toe maua atu, o le a faafaigata ai ona toe faatalitonuina le Afioga i le Faamasino e toe tatala i tua. Ae pei ona fai atu, o le, e tatau lava ona 24 e taofia ai i le taimi muamua lea pe ua, lea ua lokaina ai. A faapea la e uma le 24 e fai i ina le faaiuga e alu i tua, ia o le mea masani lena ona o le aiatatau a le tagata. Ae a faapea la lea ua toe maua, na o le tago atu lava o le resitala, ave loa taofia i se taimi umi e faatali ai le faamasinoga. A faapea mai la le resitala faatoa avanoa le faamasinoga o le alii lea po o ai lava ia Me po o Iuni, o le umi foi lena o maimau ai i i le soifua. O lona uiga o le matou talitonuga, o le a faapea e alu alu alu, toe sau toe sau, o le atili ai foi lena ona nofonofo umi i totonu i i. Aua leaga la o le tulaga lea, o lea o le a ave i luma o le faamasinoga e fai mai le faaiuga a le faamasinoga, pe tatala pe le tatala. Ia ae manatua foi Maui, e i ai lava e finauga a loia i i i le va lea. Ia ae tamau le Matagaluega e tatau ona taofia aua leaga o lea e faaauau ona soli le Tulafono. Faafetai. Ia, o tala salatua ta te faalogologo atu ai i isi tagata faapea, e ala ona fiafia le isi toatele o le atunuu e fai le solitulafono lea, lea e faapea mai e le, e le ula ai le aisa, ae fiafia ia e umia ma pei e tulei foi lea, ia ona e lelei le seleni e maua mai ai. E sao ia mau ma faamaumauga i a outou suesuega muaau? Ia, e matou te fai atu, ou te fai atu foi i le tatou polokalame Samoa e sao. E matou te, leaga e i ai faamatalaga i latou nei. Pau lava le tulaga e faanoanoa ai le Matagaluega, e fiu le Matagaluega e faasufi ia i latou nei. Manatua foi, pe maua mai lava e manaia le tupe, ia ae le o maua ai le tagata na aumai ai le tupe lea ma totogiina. O le mea lena, o le faanoanoaga lena ia po o le, o le a foi e toe agai ai i luga se galuega tele a le Matagaluega foi lea toe toe koleni lelei a tatou a tatou alii ma tamaitai leoleo ona ua maualuga le ituaiga mea la lea. A ua malie lava le isi e alu e nofonofo i uta, ae matua le tautala i le ki o tagata ia. O le uiga foi lena o le faamatalaga, o le vaai o le Matagaluega, e tatau foi la ona toe laalaa i luga le latou foi ia galuega ma le pitolaau. Aua a faaauau ai faapea ona faia, ona fai tulaga lea, o lona uiga, o le a tele lava ia tupulaga o le a o e le ula, e le... ae o e ona e mafua mai o le tupe. O le seleni lea e maua ai. Ia lea, i le tausaga lea na tuanai nei, na oo i luga o miliona tau o mo mea foi ia o street value o tau o mea nei. O le fuataga lena a i latou lava o lo o faia le tulaga lenei. Ia, a o le manatua foi la le tatou polokalame i le tausaga lea, o isi lava la tupe ia na, o isi lava tatou mea ia sa maua i le custom, sa tele lava le tupe Samoa lea sa fai ai le value na fai ai moliaga. O le uiga o le faamatalaga, a faapea la e le o tatou e faatau mai o i Tutuila se i vaeane le faafofogaaga o le tatou atunuu, e moa atu le tupe e sue e tatou. A faapea e Aua e double le tupe a Tutuila. A faapea e 70,000 le le faatau mai ai le pepa lea faataitaiga ae Amerika, ia o lona uiga e o tatou e sue le ova atu po o le a se ituaiga tupe e maua ai le 70,000 lea tatou te o ma tatou i Tutuila. Ia o lona uiga na o le featai ai o banks ia e maua ai tupe lelei ia ma mea faapena e maua le latou faasiliga ia ma isi tulaga faapena. Ae a maua, ia ua loka atoa nei tagata i i, ua loka i tagata ia, ae faasaoina le saunoaga, o le matua tetele lava o tupe ia e maua. O le isi lava ia ua le faigaluega, ua le alu i le maumaga, faafiafia e nofonofo ai i le maketi. Ia lea sa tatou vaai ia. Faakoluina le pei lea sa pei ai le galuega i le tupe lea ua maua. Malo. O le, o le, o lau fesili mulimuli lava Muaau ae le i taualugaina le ta polokalame, o le tulaga la lea, aua o lea ua e saunoa nei ma e taua, ia, o lea a fai le drug test e maua lava na o latou o la e ula i le aisa, a, ae le o mafai la ona maua ai i latou o lea e maua mai le latou faamanuiaga mai le faatauina o le fualaau faasaina lea. O i ai se tulaga foi lea o silasila i ai le Matagaluega ina ia siitia le le tulaga o a outou suesuega i le vaega lea, a pei la o totonu o faletupe, a, aua e tatau lava ona masalomia pe a alu atu se tagata ua tele se teugatupe e alu atu e fai, pe alu atu foi e tala mai. A, o i ai se vaega faapena o silasila i ai le Matagaluega? Ia, mo le taimi nei ia i le Matagaluega ma le, ma le tupe, ma le vaega ia o banks eseese, e le o i ai se tulaga i le taimi lenei. A o la e i ai le tulaga i le va o le, o le banks ma tatou Ministry lea o le Finance, a, aua o latou na e tatau ona talogoina le bank. E i ai teugatupe ia tetele ia e mai i i. Tai pei foi la o le tagata foi lea e sau ma se tupe tele i luga o le vaalele, e tatau ona sau e declare i luga o tatou pepa faava o Malo foi ia e sau i. A o le tulaga lena e maua pe a faapea e talosaga le Matagaluega pe a faapea o lo o i ai se suesuega o lo o taoto. Ia, e seiloga la, ia, manatua foi Maui, o mea faapenei, ia, o le privacy atoa e faalagolago ai. E agai le Matagaluega i le Faamasinoga, e aumai se faatagaga, ia faatoa agai loa lea o le Matagaluega e soa le pule ma le vaega ia o tatou banks, faatoa aumai ai lea o ni faamaumauga aua ni mataupu o lo o suesueina. Malo faafetai. Ia, talitonu ua manino le tele o vaega e pei ona e saunoa foi ma faamalamalama i lenei foi aso i le maimoa faafofoga mai a le tatou atunuu. Ae lafo atu ia lenei avanoa Muaau aua lea e o le tatou sini autu, ia o le toe poupou ma toe faafou, ia ma toe tapue le soifua mai le soifuaga sa i ai i le tagofia o nei mea o fualaau faasaina, o lea foi o lo o outou fitaituga ai foi i la outou galuega. Ia, po o le a se fautuaga mo i latou, aua talosia ia, atonu e avea lenei vaiaso paia lea ua tatou i ai mo le aga atu i le faamanatuina o le maliu o le tatou Faaola, ia e suia ai ma liliu ai loto o nisi o le tatou atunuu o lo o faia lea tulaga. Ia, faafetai Maui. Ia, o lena ua malamalama si o tatou atunuu i le amataga o lenei masina, pei o se tau faalauiloa pei ona e saunoa o le toe tapue o le tatou ola po o le toe faafoisia mai o lou ola. O le manatu foi lena o le Matagaluega e ao ona malamalama si o tatou atunuu, a faapea o lea ua oo le tagata i le ogaoga o le faaaogaina o fualaau faasaina, ne i faapea ane ua le ua fail foi lena ua le mafai lava ona toe fai se mea. Ae e talitonu le Matagaluega na o le e aafia lou health, ae mafai lava ona e mafai ona e toe reclaim ina lou ola. E le o tuai la i le taimi lenei mo se faafofoga mai. Ia, o le ala foi lea e ala ai ona matou tatalo atu mo tatou e le o aafia i lenei mataupu, Leai e fai se tatou galuega i lena tagata pe a faapea ua aafia. O le galuega tele lea maui ia i matou, o le isi lea vaega o le Matagaluega, o le tau fautuaina o i latou e molia atu, aua e faapena, o isi lava i latou e o atu fetagisi i o, ia, o le aoaoga lea a le Matagaluega, e le faapea o le fetagisi mai na le fai ai se isi galuega, e ese mai ma le moliaga lea ua molia ai, ina ia taumafai lava ia iloa e le tagata lea, e leai e le o tuai, e le o tuai lona ia olaga i le mea nei o le fualaau faasaina. Ma aoao foi na le, e le o le, o le mea lea o le addiction po o le addict i luga o le o tatou fualaau faasaina, e le o na o ia na e aafia. A faapea nei e aafia, a faapea o la e alu i ai si o ta atalii, e matua moa atu aafia le tama. Aisea? O la e tuufesili po o fea o i ai. Po o fea o i ai nei i le taimi, lea taimi ma lea taimi, alu le tupe, alu le tino, aafia le soifua maloloina i so o se vaega. Ia le gata i lea ua matua alu ese lava ma le olaga aoaoina foi lea e masani ai. Lona uiga e aoaoina pea le tatou atunuu aua lau faafofogaaga Samoa, e leai e le o tuai le galuega lea o le tuu, ia po o le toe maua o lou ola mo i latou ua aafia. Toe taumafai ia maua e ia e toe control e oe oe. Ia aua ne i pule mai ia pei o i latou foi o lo o lo o faasavalia po o latou tufatufaina, aua ne i aua ne i sau le isi tagata sau pule i luga o oe. Sau e alu e ave le mea lea, sau e alu e ave le mea lea, ona e tele le tupe e maua ai. E, o le tupe lena e faifai uma, a o le matua lusi ai lava, aua e alu nei la ave ae maua ai oe i le tamai pilioka lena, e le sau la le tagata lena e tu mo oe. Na o ou matua e te faatalitali e sau e tu mo oe. Ae aua la, aua a faapea, aua lea na i ai tatou polokalame, ua oo i lalo o le 12, 13 tausaga nai tamaiti na aafia. Ua aafia, a. O lona uiga, a, a faapea ua aafia le 12, ua mautinoa sau i lalo. Tusa foi lava la pe le taumafaina e nei alo ma fanau i lalo o le 11, 19, ae a maua manavaina ni tulaga faapea a o la e fai i totonu o aiga, Ioe. e aafia, e aafia nai alo ma fanau. Ia ona tatou vaai loa lea o le tulaga foi lena le alualu i luma o le tatou atunuu, pe a faapea e faatusatusa i fuainumera, ia, aua o lea ua tatou vaai ua toeitiiti lava soo le tatou atunuu i tulaga faapea. O le mamafa lea e tele i le taulaga ia ma nai nisi afioaga o lo o o lo o aafia. Ia ae pei o le tulaga lena ma le tuualalo a le tatou Matagaluega, ia e toe iloa foi lou faasinomaga, ia aemaise foi o tatou matua ma mea faapena, ina ia fai ma toe toe liliuliu i ai le tofa. Ae pei o le auga autu lena o le tatou masina lenei, Reclaim Your Life, Say No to Illegal Drugs, tetee atu, toe maua, faafoisia mai, e le o tuai na e tuua le mea lea. Ia ae toe, pe a faapea la na e tatou te mafaufau i le tatou polokalame lea ua tatou i ai, ma e le ni tala e avane ai, ia o lo o tumau pea le lagolago a le tatou Malo aemaise o le tatou atunuu atoa. O le gasologa foi lea tatou te gasolo ai i luga o le, o le, o le, o le tatou aso maliu ma le toetu, e taulamua ai ia vaega ia i tala faatino a autalavou ma aufaipese mea faapena. E taulamua foi le say no to illegal drugs i aga faalenuu ia ma nisi foi vaega o lo o taumafaia. Ia, e pei o se tulaga lena Maui mo le ta polokalame ona o le tatou taimi. Ia, ae avea foi lenei avanoa e momoli atu ai le agaga o le faafetai i le tou lagolago pea Samoa i le taumafaiga o lo o taumafai ai lau Matagaluega ia i lenei vaitau ona o le tulaga ua i ai le fualaau faasaina. Ia, e momoli atu ai fai au ma sui o le tatou Minisita, ia le Afioga i le Sui Minisita, ia aemaise foi le Komesina ma le Pulega ma le Matagaluega, ia maua pea, ia o tulaga faapea Maui, e manaia manaia lava le vaiaso ae oo atu loa i weekend, aemaise lava mea ia o aso faamanatu, ia e polepole foi nale. Malie I lava. te ua alu alu ae faafeiloai tatou i se faalavelave. Ia e tautuana faamolemole Samoa lou saogalemu i so o se vaega. Ia, o a foi ni galuega o le agai atu ai, ia manuteleina le tatou faafofoga, ia aemaise foi le tapuai o tatou matua tausi, ia aemaise foi o le tatou atunuu atoa, ia aua le tatou mataupu e pei ona tatou i ai i lenei vaitau o le tausaga. Ia o le matou leo lea ma le agaga faaaloalo Maui. Faafetai. Malo saunoa Maau. Ia o lena ua faafofoga ia lo tatou atunuu ma maimoa mai foi i le tatou polokalame i lenei foi vaega o le aso, o le tali atu leai, tetee atu i fualaau faasaina po o le Say No to Illegal Drugs. E pei ona faafofoga mai i ai le susuga i le Taitai Leoleo ia Muaautau Joe Taioalo i lenei foi faaopoopoga i lenei vaiaso. Tuli tatao mai le vaiaso fou, toe maua se isi faaopoopoga o le tatou polokalame lenei o le tali atu leai i fualaau faasaina. Ia ae tau ina ia manuia muaau le alo atu ia o le Matagaluega foi i le faamanatuina o le aso maliu ma le toe tu i lenei foi vaiaso ma le vaiaso fou. Ia outou maua se vaiaso ma ni malologa fiafia ma le filemu ia i le faatasi mai o le Atua. Ae o le tatou polokalame lena Samoa seia aulia le aso Lulu o le vaiaso fou. Ae mo le taimi nei, faasoifua ia.